chomcha sem thei a eikoi a Pa Pathen kathangvah in. Hiche video kahin sem lona ajeh pen hi ahile, May tarik 3 nia kipat in gal le tol in nei tauvin. Hiti chun Churachandpur lang phai lam ahin, mun chom chom a genthei hahsatna tampi in toh tauvin. Ahinla, lunggel ngaitona a chun, hiti lom behseh a hi gentheina hahsatna, in le lou kihalna le galjamna ho hi kinei ding ham tia jong hi ilunga jong chun kigel pha behseh lou chu ahin. Hijongle gal chu ahung machal in, agamkai agamkai ahin kah in, Phaileng Mol area chan jong ahin kapha in. Hichun tarik 30 May, hiche nikho chun in le lou ana kihal vam tan, sopi in umtah, houbung member ho jouse jong kikhen cheh in mun chom cheh a hiti chun igaljam uvin, eima hitheina cheh a tuni pansa tauvin, galjam laitah, boi laitah chun ichan gei behseh a jong hi lunglenna jong kinei lou ahin. Hijongle Christmas jong lhung tan, Christmas jong ahina bangin akiman thei tapon, chuseh jong ahipoi. Nomtah a kimang thei ding ama henlang, an neh tui don kisem thei ding ama henlang, ahilouva ahile kaikhom jong ni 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 thum pi kimang thei ding ama henlang hijongle, ngailut houbung mipite ho jouse jaolouva thil kibol jouse hi lungkimna aumpon, tuni chan in jong Christmas iman nau jong mun chom cheh hung hitan, hijongle kangailut nau, kahomtho nau pa hi amang thei pon, kahin ngai mama jeng uvin. Iti ham, houbung sunga mopo khat akihina ahin, houbung member ho jouse, kakhoto nau, kangailut nau pa hi amang thei pon. Hijeng jongle, nang le kei thu ahi tapon, Pathen program jong hin tin, inam sung uva gal le tol lentah ahung lhun tah jeh in mun chom cheh a, hiti chun eima hitheina cheh in i um tauvin, Christmas achesa 25, 24 nia pat chun lunggel akipah thei pon, nopna jong akinei pon. I umkhompi u le nao, insung mi jeng in jong nopna anei pon. Achesa 2022 Christmas ahin, New Year 23 kipah thanom tah a ina man uva, Pathen in avahchoi uva, golnop jat chom chom ina bol te ho hi lunga alang jingin, i umna mun a jong kipana kinei jou poi. Hichun tun Christmas hung kimang chai in, New Year mi jouse kipana, Pathen in kum thah la thah eipeh kit diu ahitai, ahivangin kipah tah hin kho kimang jou lou dingin aum tai. Ajeh chu mi jouse, adeh in galjam ho jouse, kei seh jong kahi pon, ibonchauva hi koiman nopna ito lou u ahin. Hichun Christmas hung lhung tan, tua hin New Year jing nikho a hung lhung ding ahitan. Ahinla kipana kinei thei poi. Hichun kangailut, kasah tah houbung mipite ho jouse koma lunghalna thu hihen lang, ahilouva ahile homthona thu hihen lang, malam hinkho a ikitilkhouna diu hijongle, hiche video hi kahin sem ahin, kahin uvin, kahin ngai mama uvin hijongle, tuhin Christmas jong ache tan, anop lou thil chu ahi tan tin, New Year hung lhung ding ahi tan, jing nikho teng le, hijongle, maicham a Pathen henga kigeldoh u hitin, taona in imalam hinkho uva dinga, 2024 hi eiho jouse a dinga lolhinna, galjam jousen jong in le lou dan ikisemdoh uva, eingailu diu hing le kom u le nao tampi eikithopi hovin jong, mabana jong hiho ding khankho hin gel uva, chuteng le inam sung u le igam sung uva eiho a dinga lampi hin sem thei, aum theina dingin taona in kigeldoh tou hite, ti jong chu kahin seinom hin tin, kalung alengin, kalung ahelin, jing nikho teng jong hi iti lamdol a kum thah hi kimang diham? Kipah tah a hinkho iman a hile, hiche chu eia dinga, insunga dinga, houbung sunga dinga kipana ahin, ahin tua hi kipana iman jou lou diu vang katahsan thouvin, ipi chu hijongle tuni jan a hi kasopite ho, i Bible ivetna hile First Peter bung 2 chang 11 chu ivetna hile, ngaitahte ho, eiho mi gam a cheng le kholjin ihiuve atin. Ikholjin nau leiset chunga hi dan hin tu chunga athah tah in geldoh kit dingin kahin temin. In le lou kihal ma, kho le veng kigo vam ma chun, eima eima hitheina cheh in, inchen khosa ikisem uvin, sum ilo uvin, panna thei thei in ipang uvin, akham kham in inchen khosa ikisem uvin, ikisahdoh uvin. Ahinla, nikhat kal in, pung khat kal in, vutvai asuh gam tan. Tuni khomun uva kile che kit jongle, vutvai suh gam ding ahitan. Kiche jongle kana a kidim jeng ding ahin. Hijongle, ngailut houbung mipite ho hihen lang, galjam jouse koma katem nom chu, kholjinna leiset chung ahi tia Bible in eiseipeh hi tunin athah beh in geldoh kit dingin kahin temin. Kholjinna kiti ahile, kholjinna mun chu nang le kei a dinga sot umna thei hilou ahi, ti chu aphotchetna khat chu ahin. Kholjin mi chu a in lama kile te ahin. I Bible ivetna hile, Egypt gama kona Pathen in Mosi mangcha a amite ahin poidoh a chun, amun amun a hitichun ahung pansa uvin, ahung uvin. Hitobanga chu tunia jong hi tonsot lenggam Pakai kom ilhun ma hi, ikholjinna leiset chunga hi. Khatvei le Sim gama kichenga, khatvei le Zou gama kichenga, khatvei tengle khopi a kichenga, khatvei tengle khoneo a kichenga, khatvei tengle kinomsa a, khatvei tengle kigenthei ahi, ti pa hi igeldoh cheh ding kahin tem nom nalaiyin. Hijeh chun kholjinna leiset chunga ahi jeh in, ichennau vangkho hi tuhin nunglut kit ding tin, nampi toh got um henlang, ahilouva ahile ijat in tohgon kinei jongle minority ihiuvin, lut thei jongleu hen, ikho uva hi ikim talou diu kalunga alangin. Ajeh chu tua jong aumna muna mundet kisem jong ium tauvin, achengdet jong ium tauvin, a unau kibel a nungche kit talou ding jong ium tauvin, lunghel umtah ahin. Tuni kum kichai nikho ahi jeh hin, kangailut houbung mipite ho jouse hi video chomcha hi kisem henlang, kilhahna tobang iti diu ham, ahilouleh ngailutna jal in ilenkhom lai u geldohna in video khat hi kisem henlang, hile ti pa hi deisah jal a chu kahin bol ahi jeh in, ikikim talou diu ahi. Tua jong ichennau mun chomcheh hung hi ding ahi. Kipana nei utin, ahilouva ahile lhasetna nei jongleu hen, ikivil jou lou diu nikho jong jong lhung maithei ahin, achesa phat in jong, ikho uva konin jong, dammo veiset jeh in mun chomcheh a mi nga lang ithidoh tauvin. potna um lheh jengin, hijongle, alo ji jong kihe deh pon, kahung vil jou lou aumin, insung mite ho jousen jong nei hetthem diu jong kakinem in, galjamna muna hi, khotcham, bancham banga, che nom jongle, che theilouna phat khat alhun jeh hin, kahung vil jou lou, kahung lhamon jou lou, tampi na um uvin, insung mite ho jouse nei hetthem diu jong kakinem in, hichun i kholjin nau leiset chung hi kinung muto talouva, thina nei khenkhum u jong kisei thei ahipoi. Hichun phat khatna, hu khatna chengkhom a, phat khatna, hu khatna, houbung khatna kaikhom a, nopni danni a lhakhom hijongleu hen, tua hi mun chom cheh a, athah beh a, lam thahsahna, khom thah phutna, ahilouva ahile, lunggel thah nei a, hinkho iman diu ahitan. Ipi hijongle, kholjinna leiset chung ahi tia isei ma bang uva chu, nikhat tengle, Pan, ama thusah ahung lhun nikho tengle, thina hihen lang hinna hijongle, eikimuto sah nau, tahsa jong phat hung um intin, aum talouva jongle, vangam a ikimuto nau phat jong hung lhung ding ahin, kangai uve, kahomtho lheh jeng uve. Hijongle, kikhenna leiset chung ahin, nikhat tengle nang jong kei jong ithi beh beh ding ahin. Hia chu kholjinna leiset chung ahi, hilai hin lunggel sangtah nei behseh louvin, jing nikho a New Year kum thah ahung lhunna ding ahin, katem nom u chu ven, ngailut umtah sopite ho. Jing hi kum 2024 January tarik 1 chu hiding ahin, kum thah iti pau khu, mihing kum sima chu kum kikhel, kum thah khat hung lhung ding phat chu ahinan, lim thei jong ahin, kipah thei jong ahi, ahinla hiche kum thah pa ilim pau khu, khu vele aban kit tengle hung lhung kit kit ding ahin, ahinla ache jing hinkho pa hi kimoh khel talou ding, ache jing hinkho pa hi hung kile kit talou ding hinkho ahin. Achuti ahile ilungthim sunga hin jing nikho athah peh a, kum thah akimaitopi na dinga hi ngaitona thah joh inei a, ilungthim a ingaitona pa joh hi athah beh ahi a. Achesa phat jouse sumil a, ahilouva le achesa in le lou te ho, sum le pai, nei le gou tampi kigou vam ho, bohna nat tah sanga hi, maban hinkho a hi, iji toh icha toh, ahilouva le hing ikom toh iti maban hi, lam thah kasatna pan kalah thei ding ham ti hi, achesa phat hi hagel talouva, malam hinkho joh a hi lunggel thah iken diu jong katem nom nalai jin. Nopna toh lou khosung ihiuve ti hi kaseidoh nomin. 93 in in le lou te ho ana kihal lha in, 97 in jong hiti chun in le lou kihal lha in, hilou, 23 a jong hiti chun in le lou akihal lha kit in. Nopna toh lou ihiuve, ngailut umtah, pa kachan khompi te ho jouse jong nopna itoh pouvin. Thana na gimgim a cholchol a, ineh ding ilui lha uva, iji icha nopsahna ding le hel khat beh, kaphatchom kha ding ham tia, inchen khosa isem nauva jong phatlot louvin gal ahung lhungin, hiti chun ahut hot in in le lou kihal lha in, kiu bet bet in hinkho imang uvin. Hijongle, isei ma bang uvin kholjinna leiset chung ahi, pate ho, nute ho, ikholjin nau leiset chung ahi jeh in, ibai lo diu ham, nikhat tengle kihal lha thei louna. Chutengle neh le chah jong hol hol ngai talou. Hiche gam chu Pan eigot peh u ahin, hiche chu ilhun kah uva hi hahsatna meipi hi ijot uva. Khatvei tengle in kigou lha a, khatvei tengle neh ding neilouva, neilouva. Khatvei tengle ipi ham, dammo vei sina toh hiche gal chu ijot pauva, Nikhat teng le hiche igalkai teng uleh, nopsahna gam Pa koma chu ilut diu ahi ti hi kinem tah in ikholjin nau leiset chung hi lamjot u hitin, jing nikho kumthah ilhun diuva jong hin kipah tah in liam ding u hitin, akumthah pa chu iliam diu chu alangkhat a ahi behseh pon, ilungthim pa hi Pakai, kahinkhoa dinga jong kum khat kibena, kathina ding jong kum khat na kal kason bena phat hi, keia dingin nang kabelna phat hitahen, keia dingin nakom kahung lutna phat hitahen, keia dingin thil tampi sangin Pakai nang hi akhatna kaneina phat hitahen tia Pakai koma ikipehlut cheh diu deisahna jal a, ngailut houbung mipite ho hihen lang, viewers ho hijongle, koitum lang katipoi, galjam ho hihen lang, ajamlou hijongle, hiche video hin ve ho jouse, ngailutna jal a kahin temna hichan chu hisah kating, mihem jal a seikhel kanei khat jongle, Pakai mina kingaidam diu chu kahung taona ahi, kakipah e, Pathen in phatthei naboh tauhen.